Eskola ba Uma. Olá, kolega sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik. Olá, kolega sira. Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Laran mamuk, baku lian. Laran nakonu, baku la lian. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Sai. Edukasaun halo kurríkulu foun ba ita. Sira dehan katak literasia mak fundasaun aprendizajen nian. No se ema hatene lee, bele aprende buat hotu-hotu. Sin, ne'e ajuda ami aprende lalais de'it. No se ita bele aprende buat hotu-hotu, ita bele hetan futuru di'ak ba aban-bainrua. No ita gosta ba eskola. Mai ita hotu aprende lee. Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin sira, imi hotu di'ak ka lae? Ha'u espera katak alin sira sempre ho kondisaun ne'ebé saudavel. Ohin, hamutuk fali ho ha'u Zélia, iha dixiplina Siénsia Naturál, ho ninia tópiku Ai-horis no animál nia siklu moris, iha konteúdu Introdusaun ba Siklu Moris. Husi tópiku ida-ne'e, ita sei aprende kona-ba ai-horis no animál sira nia siklu moris. Sé mak hatene liafuan siklu moris? Di'ak alin sira, siklu moris mak hanesan prosesu ka lala'ok ida ne'ebé sempre repete ho karakter no espésie ne'ebé mak hanesan. Hanesan animál sira, ita bele akompaña sira-nia moris husi ki'ik to'o boot ka adultu. To'o iha adultu, sei halo reprodusaun, katak fó tan oan ne'ebé ki'ik to'o sai boot ka adultu. Prosesu ne'e sempre la'o nune'e. Ho nune'e, ita bele haree diagrama tuirmai. Ezemplu siklu moris husi ema no animál. Adultu, inan, aman, no oan. Mai, ita hahú ita-nia atividade dahuluk nian. Pratika atu pronunsia termu tuirmai ho loloos, tuir sira-nia sílaba, no fó karrega iha sílaba ne'ebé subliña hela. Si, klu, mo, ris. Siklu de vida. Hakerek kaixa termu tékniku iha kuadru hanesan ne'e. Iha Tetun, siklu moris. Iha Portugés, ciclo de vida. Iha atividade daruak nian, alin sira foti imi-nia surat-tahan mutin hodi halo dezeñu ba animál saida mak sei ki'ik to'o boot ka adultu. Hanesan mós, ai-horis sira ne'ebé husi ki'ik to'o fó fuan no funan, prodús tan oan no oan ne'e moris to'o sai boot ka adultu. Dezeñu hotu keta haluha wainhira fila ba eskola hatudu ba manorin sira kona-ba siklu moris husi ai-horis no animál sira. Bele uza mós diagrama siklu moris. Bele haree ezemplu tuirmai, oinsá bele halo dezeñu uza diagrama siklu moris ai-horis no animál. Ida, ezemplu ai-horis hanesan kaburas sira-nia siklu moris nian. Entaun alin sira, ita-nia aula ba loron ohin nian mak to'o iha ne'e de'it. E até a próxima! Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik. Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Kalan loron, sura la hotu. Saida mak ne'e? Fitun. Wow! Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!